Мының алнында Наа чыл пайрамына пос городыҷах Таштып аймааның устағ-пастааның туразы алнында ла турғызылҷаң. Сыбыны тайғадаң ағылып, андох чазаҷаңнар. Че халғанҷы чылларда ачыхта ӧсчеткен харағайны сіліглир полыбысханнар. Тайғазар транспорт сӱрерге паза сыбы садызып аларға кирек чоғыл. Хар, пус ағылып, аң-хустарның омаларын чазапчалар, тағыҷахтар идіпчелер. Олғаннарға ойнирға уғаа килістіре орын. Піліс полыбысса, пу ачых аймах ӧңнернең чарыпча. Олған садтарында, школаларда Наа чыл пайрамнары иртірілче. Ідӧк полған на тоғыс пірігізі мының алнында позының ӱлӱкӱнін иртірҷең. Че пӱӱл кирек саңай пасха. Таштып аймааның ӧнетін чаа операциязында 51 оол араласча. Ӱр ниместе аймах пазы оларның іҷе-пабаларынаң, ипчілерінең тоғасхан, хайдағ полызығ киректелчеткенін ӱзӱрген. Администрация чирінде пастыхтарға пӱӱл корпоративтер иртірбеске чӧп пирілген. Пу чылда мин сағынчам, что олар андағ мероприятиелерді тохтадып саларға. То есть иртірбеске. И сағынчам, ол орта полар. Позым иди сағынчам, сизінчем, пістің олар анда, ам чааласчалар, я, и піс мында тоғыс апарып, то есть ӱн сағыс хайдағ, то есть тударға, я, то есть полызарға. Пістің ам, минің полностью анда контакт оларның пар, то есть телефондар, мессенджер, олар меге пасчалар, сурапчалар, хайда полыс кирек, піс оларға полысчабыс. Пӱӱл Таштып аал чӧбі паза пір Наа чыл ачығын Таштып суғның хазында чазабызарға чаратхан. Ікі чылның аразына пу орын таныбас иде алыс парыбысты. Тоғыстар «Чуртирға истіг оңдайлар» хазна программазы хоостыра пазағы чылда тоозылар. Че пу даа син иділ парған ниме харах ӧріндірче. Мында Наа чыл пайрамы пастағызына иртірілер. Нымах матырларының 10-ға чағын омазы пустаң чазалар. Оларны итчеткен ус Роман ӧнетін Абазадаң килген, итсе аның тӧреен-ӧскен аалы Таштып. Нинҷе пар пілізі паза чарых кӧңні чир суғҷыларын ӧріндірзін тіп сағынча. Ачыхты Наа чыл сыбыҷағы чазапча. Кӧк абахай тайғадаң килбеен. Ол пу ох аалда ӧскен ағас. Аал пазы Рустам Салимовтың чооғынаң, пу оңдайнаң нинҷе-нинҷе муң салковай ӱзӱрлелген. Сыбыны Бурцевтер сӧбірезі сыйлап пирген. Олар аал чӧбінзер хаҷанох сурыныснаң айланған полғаннар. Пастап кічіг ағазах тура ээлеріне ӧрініс ле ағыл турған. Че иртіре парбах ӧс парыбысханда, тура алнында пос орында халбаан. Халын салаалар ӧтіре кӱн харада сапиныбысхан. Анда даа Бурцевтер сыбыны Таштып аалның чуртағҷыларына сыйлап пирерге чаратханнар. Чонға чағдапчаң, ӱлӱкӱннердең алғыстапчам оларды. Сағыс-сандых хада полыңар, хазых полыңар, чолларыбыс прайзының хазых ползын, кізілерібіс туйух ползын. Ну, сағынчам, вот, палалар ӧссіннер, хыйға ползыннар. Ынархаснаң хада чуртазыннар, и пістің тадар чирібісті, чир-чайааныбысты хайраллап чуртазыннар. Паза пір сыйлалған сыбы «Урожай» стадионда турғызылған. Аны ибіре пус тоңдырылған, анда конькиліг чыларға чарир. Прай аалны алза, Таштыпта ам даа сыбы кӧп ӧсче. Пу чағынғы чылларға чидер тіп санапчалар аал чӧбінің тоғынҷылары. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.